Hello kids, Akkam Jole. Ana Mrs.Chaltu. Today we're going to learn colors in Afaan Oromo. Can you say Afaan Oromo? Afaan Oromo. Good job. In English, we say color. In Oromo, we say halu. Halu. Can you say halu? Halu. Good job. Dima. Red. Dima. Dima. Guracha. Black. Guracha. Guracha. Adi. White. Adi. Adi. Chukulisa. Blue. Chukulisa. Chukulisa. Buna. Brown. Buna. Buna. Burtukana. Orange. Burtukana. Burtukana. Dalacha. Gray. Dalacha. Dalacha. Margarisa. Green. Margarisa. Margarisa. Kelo. Yellow. Kelo. Kelo. Jolly. Lolly. Sanduka. Treasure box. Sanduka. Can you say sanduka? Good job. Sanduka kami tu magarisa. Sanduka kanatu magarisa. Lucky, no. Sanduka kun magarisa miti. This one is not green. Sanduka kanatu magarisa. Yes, this is magarisa because magarisa means green. Good job. Sanduka magarisa banu. Should we open the sanduka? Banu? How banu sanduka? Let's go. But first, we have to say bunny 3 times and it will open. Because bunny means... That's right. Bunny means open. Bunny. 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 Wow. Sandukni baname. It opened. Baname. Maltu sanduka hay sajira. What's inside? Maltu hay sajira. Oh, ilili kay sajira. Flowers. Ilili. Ililin halu kami. What color is the flowers? Ililin halu kami. Ililin halu chukulisa. It's blue. Chukulisa. Wow, ilili nu urgoiti. Ilili nu urgoiti. It smells good. Ni urgoiti. Can you say ililin ni urgoiti? Good job. Jole. Agahi.
Maltu beep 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 ja'a. What says beep beep beep? Oh, it's a vehicle. In Oromo, we say konkolata, konkolata. Can you say konkolata? Good job. Konkolani kuni halu kami. What color is the vehicle? Halu kami. Magarisa. Is it green? Lucky, no. Konkolani kuni halu magarisa miti. Konkolani halu dima. Yes, the vehicle is red. Dima. Can you say konkolani halu dima? Good job. Oh, Lali! Konkolata hedu dufe. There are more vehicles. Konkolata hedu dufe. Konkolata megatu dima. How many are red? Megatu dima. Lakonu dima. Let's count the red vehicles. Halakonu konkolata dima. Let's go. Konkolata dima toko. Konkolata dima lama. Konkolata dima sadi. Konkolata dima afur. Konkolata dima afuri jira. There are 4 red vehicles. Konkolata dima afuri jira. Konkolata dima megatu jira? Afuri jira. Can you say afuri jira? Good job. Konkolata dima beep beep beep. Konkolata adi beep beep beep. Konkolata guracha beep beep beep. Konkolata magarisa beep beep beep. Konkolata kelo beep beep beep. Konkolata chukulisa beep beep beep. Konkolata dalacha beep beep beep. Konkolata buna beep beep beep. Joel Galatomi. Thank you. Galatomi wan walin halu baratanif. Thank you for learning colors with us today. Nagayati. Bye bye.